Previ, bann kamarad ki inn pran bann responsabilite. Donk, zot ti prezan e tou bann latab, ou kone, tou bann azan ki dan klas, tou sa. Donk, tou sa tre bien pase depi se matin. Mo'nn fer latourne de bann lekol kot mwa. E donk, mo'nn kit lasirkonskripsion mintnan pou vinn vote isi, avek lafami. Ou santiman apre ki ou finn akonplir ou devwar sivik, vote, mesaz a lapopilasion? Mesaz a lapopilasion, be, se ki tou dimoun al fer zot devwar sivik, al vote. E mo pa bizin dir ki, biensir, pou kontigne devlopman, progre pou lepei. Kouma ou trouv dan ou sirkonskripsion la, kouma dan ou sirkonskripsion? Ah, dan mo sirkonskripsion, tre, tre bien. Mo'nn fer plizier eleksion e li kler. Laba, nou pou gagn enn gran viktwar. C'est la première fois ki ou pe vot o gymnase isi, donk linfrastriktir miz an plas isi, donk, kouma ou trouve? Be, tre, tre korek, tre bien. Nou pe trouv enn pake dimoun inn vini, pe vote, donk, nou pe kapav exers nou drwa de vot.